Velo, pa velo pezh a base er vro, pa er vro pe er bed. Ar brezelioù a zo, ar brezelioù just eo ar brezelioù renet gant broioù katolik. E Bro-Spagn lakaomp. Peseurt tu eo an hini gwellañ? Ba tu Franco, peogwir e kostezenn an urzh ha kostezenn ar relijion. Hag amañ e Frañs neuze, Penaos ober, penaos, hag e lavaro atav e bloavezh 38, mall e teufe ur roue pe ur Pétain, 38, pe un den, un den bennak all da lakaat un tamm urzh e Frañs a-raok ma vezo peurlazhet ha da gastizañ ar pennoù kablus. Ha piv eo ar pennoù kablus-se? Ar gouarnamant dizoue hag ar re skoazell ha skolioù dizoue ha kement tra a zo a vefe laik. Hag e lavar ur wech all, laik, ar ar ger-se a zo evel ar ger demokrat hag a laka drebon din e va skouarn. Setu evitañ pa ingav neuze e Treglonou en deus evit lakaat an dud da gompren eh ben e lâre ar c'hannadig. Ur journal evit diskouez, evit lakaat anezho war an tu mat. Hag sur a-walc'h int chomet war an tu mat peogwir amañ ez eus tud er Triglonoù pe d'ar Lanniliz hon eus anavezet anezhe. Setu int gaout int gavet eo e e 14. Amzer dezhañ da anaout e barrez, da anaout an dud. Hag e neuze e embann e fin miz fin ar bloavezh 15 e vezo kavet ur c'hannadig e miz Genver 16 e-kreiz ar brezel. Setu dont a ra er-maez niverenn gentañ Niverenn gentañ ar c'hannadig e miz Genver 16. Dont a reio ingal 'pad tout enfin bep miz eizh pajennad skrivet stank. Aze e oa ket a boltriji, e oa ket a fanfarluchoù. Aze e oa stank pep tra evit lavaret tout ar pezh en doa da lavaret. Setu serrañ tre tout, à peu près, 2500 pajenn en deus skrivet e-pad m'eo bet. N'eus nemet neuze, memestra e teuio er-maez 300 niverenn, e-pad ma vezo e Treglonou. 300. Setu sur a-walc'h me ra hini a lavar me evit skrivañ e-giz-se kement-se a draoù sur a-walc'h e oa unan bennak o sikour anezhañ. Ben nebeut 'benn ar fin, nebeut a dud. An hini a vo An hini ar fealañ a skrivo ingal adal ar bloavezh 26 'barzh ar c'hannadig a vezo un den hag a zo anavezet e Bro-Leon a-bezh hag e oa o chom e Lanniliz hag edo genidik d'er Bodiliz hag hennezh a vez gwelet war pep marc'had o werzhañ e blakoù e oa Loeiz ar Floc'h hag a oa lesanvet Plakoù, plakoù peogwir eo ar re plakoù e veze ezhomm plakoù evit ar veloioù, plakoù evit ar c'hirri. Setu met ouzhpenn an dra-se e ree, ouzhpenn an dra-se penaos eo a blije dezhañ ober louzoù, louzoù evit an dud ha louzoù evit ar chatal gant plant a gave setu louzoù plakoù a veze anavezet Hag evel-just, 'barzh Kannadig e vez gwelet, e vez kavet ur bern traoù diwar-benn al louzoù. Hag e-giz ma lâre person, hag ar louzoù-se zo gwelloc'h. Hein, ma yafe an dud, e yafe an dud nebeutoc'h ti ar medisin, hein, ma kemerfen louzoù plakoù. Voilà. N'ouzon ket pe bet selaouet pe... Setu, bon, 800 a dud er barrez. Allez, pevar pe bemp a dud e pep familh ma prenfe tout ar familhoù, daou an niverenn. Vije bet trawalc'h evit Treglonou. Ben, ar c'hontrol, dija e fin, e fin ar bloavezh, e fin ar brezel, e veze gwerzhet dija 400 pe 500. Hag eo bet betek 2000, soñjit 2000 evit ur barrez a eizh kant a dud, 2000 niverenn hag e yelo ur wech betek 2002. Setu e veze kavet ar c'hannadig da brenañ, pas nemetken e Treglonoù, met parrezioù tro-dro. E war kanton Lanniliz, war kanton Gwitalmeze, war kanton Lokournan. Kavet e veze ivez e petra e foar Lanniliz, e foar Lesneven e veze kavet ivez. Hag eo an tud enni hon eus hon eus kavet, me 'm eus kavet un niverenn pe ziv deus ar c'hannadig aet 'barzh paperioù va zud. Setu e veze kavet e pep lec'h. Ha Kannadig a veze a veze gortozet gant an dud hag an dud peogwir o doa plijadur o lenn anezhañ. Met plijadur peogwir e kaozeal a ree a-giz a-giz ma kaoze an dud. Skrivañ a rea e-giz ma teue dezhañ. 'Oa ket o soñjal hag eo peogwir pa 'm eus lavaret e oa nebeut a genlabourerien, nebeut a dud a sikoure anezhañ, eo war plakoù 'm eus lavaret, paotr-eoure, ginidig er Plougin, Auguste, Auguste Konk, hag a oa person amañ e Ploneour. Beñ eñ eo peogwir anaveze anezhañ hag a roe kontadennoù, mojennoù ha kanaouennoù. A-hend-all un all d'er Plougoulm, ur wech bennak, ur wech pezhioù, Lann ar Bunel, medisin Lokournan, tad Louis Louis Dujardin, Louis Locke, hervez pezhioù. A-hend-all eh ben ne oa nemetañ o skrivañ tout Tout e, e petra e gannadig. Oa nemetañ kichamant. Setu mont a ree da bennaouiñ e-lec'h ma kave e-barzh ar journaloù all. Mont a ree da kemer a ree kanaouennoù lec'h ma kave. Lavare ket deus pelec'h en doa kavet tout ar pezh a laka 'barzh. A-wechoù memestra 'barzh ar gelaouenn peogwir e lavare ah se zo bet skrivet 'barzh la France catholique du général Castelnau. Ur jeneral 'noa graet brezel 14, setu plijet dezhañ. A-wechoù e vez klevet e vez gwelet ivez AF, Action Française, hag e veze lavaret e oa e memestra lenner asidu da l'Action Française. Setu. Diouzhtu lakaat da lavaret a ra ar yezh a vo a vo lakaet 'barzh ar c'hannadig ne vo nemet yezh an dud, setu brezhoneg. Hag e chomo feal d'an dra-se betek fin ar c'hannadig.